السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم توب اوتوموتو. اليوم جينا نكتشفوا السيارة اللي هي سكودا فابيا. كيف ما كتعرفوا نهاية كل سنة تيكونوا عروض وتخفيضات جد مهمة في لي ميزون دو فواتور كاملين. دونك نبداو على بركة الله. هاد الفيرسيون اللي غادي نشوفوا سي لا فيرسيون édition spéciale motorisation essence 1 litre entièrement LED كيف ما كتشوفوا معايا لي فو LED. الكالندر فهو مبدل كيشبه الكالندر ديال بي ام دبليو. فوالا عندنا ديك لا سيناتور LED جوست اون با. هاد لا فيرسيون هادي كيف ما قلت لكم فيرسيون édition spéciale la couleur blanche. Bien sûr les couleurs blanches كيكونوا ناقصين ولا تيكونوا فيهم une remise ديال 3000 درهم peinture métallisée. Voilà. L'arrière ماشي LED mais quand même كتعطيك هذيك لا سيناتور LED. Vraiment السيارة جد رائعة bien équipée. la finition ديالها زعما ما عندي ما نقول اللي توب. حتى لا كاليتي ديال لي ماتيريو باش مخدومة فريمون اللي توب. كيف ما كتلاحظوا معايا l'arrière كاين une caméra de recul. البارشوك بطبيعة الحال فيه لي ديتيكتور دو موفمون. هادو هما لي فاريير ماشي ليد كيف ما قلت لكم. لا فواتور كامله الطول ديالها فيها واحد 2 متر بحال هكذا كيف ما كتلاحظوا معايا فريمون ستايل. دونك ما عندي ما نقول كتصلح للشباب وللبنات خصوصا تنقل في المدينه يمكن لك تشدوا بها حتى طريق طويله. دونك نبداو نكتشفوا l'intérieur كيف ما قلت لكم bien équipé حيت هادي راه توت اوبسيون ماشي لونطري دو غام كيف ما كتلاحظوا معايا. غادي نشوفوا لي سياج، غادي نشوفوا الفولون، طابلو دو بور. فوالا على بركة الله. بطبيعة الحال هاد لا فيرسيون هادي كتجيب لي كلي انتيليجونت ou bien سمارت كي. دونك فيها ستار اند ستوب. Le volant multifonction cuir, véritable cuir. Tableau de bord فيه écran tactile. وسط. بطبيعة الحال سكودا فهي تابعة لفولكسواغن. دونك الماتيريال غتلقاو واحد الشبه كبير ما بينها وما بين السيارات ديال فولكسواغن. بارتي كوندكتور عندنا لي 4 فيتر électrique commande de vitre. Le poignet ديال la porte en chrome ولا chromé. كيف ما قلت لكم الفواتور الفولون فيها complètement cuir multifonction. Voilà كيف ما كتلاحظوا معايا الطابلو دو بور فيه ان écran de 8 pouces vraiment suréquipé. كيف ما كتسمعوا معايا الautoradio vraiment top. فيه un système sonore vraiment très top. عندنا quelques boutons بحال الverrouillage, le détresse, la clim bien sûr. كتجي associée motorisation essence associée à une boîte à vitesse 5 rapports. Très souple, ça m'a il n'y a pas de problème. On a des rangements, partie conducteur. كيف ما قلت لكم les sièges فهما les sièges مخدومين au top. La qualité de finition Alcantara. Donc Alcantara معروفة بلا qualité ديال les sièges. D'ailleurs Skoda كاع les sièges ديالها la finition haut de gamme فيها كلشي en Alcantara. Quels que soient les sièges arrière ou les sièges avant. كيف ما كتلاحظوا معايا bien dessiné, bien restylé. Donc vraiment c'est très agréable toucher. عندنا هنا la partie la coudoir فيها un petit rangement ما فيش بطبيعة الحال les ports USB. Voilà هذا الفران à main en cuir bien sûr. كيف ما كتسمعوا معايا la qualité ديال البلاستيك فهي مزيانة pas mal. Voilà l'autoradio.
Vraiment, le système sonore, il est au top. On a des mangols, très fluide. Tchachfou. D'autres options. On a les LED. Pas LED, mais l'éclairage. Voilà, un petit rangement pour les lunettes. Tchachfou. La partie passager. Voilà, donc ça a été verrouillé. C'est bon. Donc, la partie passager, les sièges toujours en Alcantara, finition top, qui fait comme la voiture fait les 4 vitres électriques. Ça m'a amené des mangols. وحتى في la moyenne gamme كنلقاو la même chose. اللي مختلفين la seule différence هي le start and stop. La moyenne gamme ما فيهاش start and stop. كيف ما كتلاحظوا معايا الكوفر فيه الكاميرا دو ريكول بلس les capteurs ديال الموفمون. On sait jamais stationnement في la marche arrière. هنا ما عندناش un bouton اللي كيكوموندي الكوفر من l'intérieur. Du coup ما يمكنش لينا نشوفوا الكوفر. هاد لا فيرسيون هادي كتجيب دي جونط en 16 pouces pardon 15 pouces en aluminium. Voilà, هذه la partie arrière. هذه la face ou bien le côté droit. كيف ما غادي تلاحظوا معايا. فهاد السيارة est vraiment elle est au top, motorisation essence associée à une boîte à vitesse manuelle à 5 rapports. La qualité est vraiment عندي ما نقول. Les prix فهما بادين في هاد لا فيرسيون هادي édition spéciale دايره ب 16 مليون و700 peinture métallisée كيف ما قلت لكم 3000 درهم. لا فيرسيون élégance 15 مليون و300. نتمنى تكون عجبتكم الفيديو. ما تنساوش تابوناو، un petit like et un petit commentaire.